Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mongdu 4 mailor hóbor loi onorár hañsé aziya házir óiyi añára. Onorár Mongdu de bái tará Mong military loi aziya bicí larái solér éçe, Mongdu 3 mailor éçe. Te hás gorí bái ain ókkol musolmanor baiccá ól de asé bicí mara háiye, tará hár thaimor mazé musolman fara kiyá marer yián kissú no buzír. Yar fore zaiyóre Mog farar mazé uggúa ítara mari diyé nái. Toi yián onoráre añára deháir. Hás gorí onorá zará mara háiye musolmanor fuain ól tarár sóbi añára onorár hañsé foóñsair. Onorá dekíban sailé. Toi bái ain ókkol tarálla ekkána hás gorí dua goijjó, bicí duar aros. Hár thaimor mazé musolman fara zaiyóre zehón tará mare dói, musolman bicí kúti ó. Yar fore zaiyóre ítara Mog farar mazé, ziddin Mog fara asé, honódin Mog farar mazé uggúa guli fúrai diyé nái. Mara foillé musolman fara zai marer goi, fúrai diya foillé musolman fara zai fúrai der goi. Yián bái ain ókkol onorá dekór, fúnor. Yián tará, yián ki feláin dóiye dé? Yián onorá ekkána báfi sinti soón. Hás gorí bái ain ókkol onorá zará lidar bái ain ókkol asó, añára onoráre onurud gorí, onorá ekkána e babote matá gamaibá buli acá gorí. Toi eddúr óile onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum. Toi foijjé de fara yián óilde hátiyar, Mog bagi hátiyar, dohón hátiyar foijjé de fara yián óilde amme taire fua Bezi Ruwa buli, Bezi fara. Toi 13 bosór uggúa fua, añára Rohingya musolmanor, ite de asé mori giyé goi, ar kessú de asé gail giyé. Te endilla de asé aró Mongdur mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol Mog bagiye maijjé, endilla aró drone ókkol loiyóre hámla ókkol goijjé, yar age yó, yá yó. Toi yíanor duara beca beci Rohingya ókkol mara giyé, hoiyóre de asé gail óiye hoi lekké. Te endilla aziya cúkkurbar gella hélle de asé endilla Arkanor mazé ziyán niki Mongdur elaka asé, yíanor mazé hé kessú fara ókkolor mazé de asé adode añárar ARSA r báiyain diyó de asé beca beci mukabela ókkol goijjé hoó de yían de asé hóbor faa giyé. Toi beca beci Mog ókkol jahannamor mazé yó giyé, toi beca beci gail óiye, te endilla aziya yó de asé beca beci maramari soler hoó de yían de asé hóbor faa giyé. Toi mor Rohingya báiyain ókkol hás gorí beca beci dua goríba, ar de asé nizor toiyari nize goró. Hóbor fúni fúni, Filistinor hóbor fúni fúni boi táke de, endilla gorí boi tákile honó añárar hók no aibó. Te etolla zedún Rohingya koumor juwan ókkol asó, onorá beggúnore de asé ARSA r commander in chief Abu Ammar Jununi hoó de íbaye de asé dawot diyé. Arkanor mazé onorá zedún Rohingya juwan ókkol asó, beggún aái zogói.